Pathian sunlawinak hrang mino. Pathian sunlawinak hrang mino vun ti tikah na mitthlam ah thil tampi a suak ding ka zum. Tahṭhimnak ah, biakinn ah praise and worship hruai, awnmawi tum, hlasak, thuthang ṭha sim, sound system le media tuah, lo le Sunday school lamah kan timi tete pawl tla an si men thei. Biakinn sung lawng hman si lo, biakinn lenglam khalah kohhran picnic, camp le retreat, mission trip feh, lo le volunteer ti vek pawl ih kan pumpek awknak pawl tla na mitthlam ah a lang ding tiah ka zum. Pathian sunlawinak hrang na tuahmi an si le cu na sual lo, ziangahtile Bible sungah, "Curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, ziang thil nan tuahmi kipah Pathian sunlawinak hrangah tuah uh," tiah 1 Korin bung 10, cang 31 in a ti. Si le cu, ziangtin si nitin kan nunnak ah kan ei ah siseh, kan in ah siseh, ziang thil kan tuahmi kipah Pathian sunlawinak hrangah kan tuah thei ding? Cumi kan tuah theinak dingah a hmaisa in ziangmi si Pathian sunlawinak hrangah timi a ti caan kan theih hmaisa a ṭul. Mirang ṭong in cu to the glory of God tin a let, honor of God tin tla sim a thei. Honor timi a ti caan cu upatnak pek khi a si. Cuti a si ruangah Pathian sunlawinak hrangah kan ti tikah kan tuahmi tinkip ah Pathian upatnak pek ih sunlawih khi a si. Tahṭhimnak ah rawl ei zik lawng hman si lo, ziang tinkim ah amah pakhatnak ah ret ih thlacam, lungawi thusim le amah thangṭhat upatnak pek khi a si. Cutin kan ti tikah midang in Pathian sunlawinak an hmu ding ih kanmai ruangah Pathian thu an theih phahnak ah a cang thei a si. Cumi cu a si Pathian sunlawinak hrangah timi cu. Curuangah kheng na kholh tik khalah siseh, praise and worship na hruai caan khalah siseh, rawl ei zik khalah siseh, Sunday school na zirh tik khalah siseh, ca na zoh caan khalah siseh, bawhlung na sit caan le mawṭaw na mawng caan khalah siseh, na nunnak ah ziang thil na tuahmi kipah amah Pathian sunlawinak hrangah tuah aw.